90-ndatel jõudis Eestisse reklaamtööstus, moe reklaamfoto oma läänelikus mõttes ja koheselt reageerisid sellele fotograafid Peter Laurits ja Herk-Erich Merila, kes 92. aastal moodustasid rühmituse T-Studio, mis hakkas siis reklaamile omast visuaalset esteetikat ja koodi kandma üle kunsti, seda siis omakorda manipuleerides ja nihestades. T-Studio Vignoni naised on siis aastast 93 valminud kollaas ja ühtlasi T-Studio üks iseloomulikumaid näiteid.